Huwag kang umayos ka ng pag ano tayo. Ayos ka ng ano? Para alam na mas maliit ka. Hindi ah. Yeah. Gano'n kalaki kataas ka lang? Who's the panda? Lola. Pandak na ako ngayon. Nalikod ka, talikod na gano'n. Why am I so tall? Kasi papa mo. Mas lang na. Ay, kanin. Eto to, bread. Yung ano dyan? Yung ilaw dyan. Merry Christmas and have a wonderful New Year. Get it. Nag-irisip. Kaisa ka na, anak. Parang ano lang ako. Yun, may assistant ka pala. Si Sam na naman. Wala naman tayo. Wala sa kaya tayo. This is for Jonathan. Eh, tayo na. Doon ka na kasi, anak. Oh, marami ka na, ano. Happy Merry Christmas and have a wonderful Yay! Mami, wag na yung message, ha? Ayun na lang pangalan. Patatagin na. Ito na lang. Mami, from and ano na lang. From and to Mike. Thank you, Carly. Yeah. Ay, bilhin. To Tita Bile. Keep muna, Tita B. Parang karte na binigay mo sa akin. Yes, from Jim and Carla. Yay, nakawan na siya. Yay. Ate Gertie. Tumod. Yay. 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 Yeah, keep na. Mamaya akong pera mo yan. Wow, Carla, nakakadalawa ka na ha. Maghugas ka pa ng plato. Maghugas ka pa ng plato. Wow, mami, thank you. Lagayan lang. Alam niyo na. Aba, Carla, ang dami mo na. Ako nga po, isa lang eh. Wow. Aba! Thank you! Parang mahalin eh. Ano yan? Tudad! Tudad yan! Ah! Aray ko
Yun! Yes! Wow, nothing pa. Wow! Wala pa 1 minute pa lang. Yeah! Lolo Nino and Lola Yoli. Yeah! Yeah! Ako nga wala pa. Oo. Yan na, ma. Mami, meron ka na. Wag ka na. Yeah. Binilin, bilin. Lola Yoli. Wow! Kuya Mike. Ayan, Ate Beck. Ang dami, nakakadami ka na, Jim, ah. When it rains, it pours. Yan. Lupa ka. Eh, Papa, may regalo. Hindi niya alam yan. Kakabili nila sa bench. Kakabili nila sa bench. Brief joke na. Share. Maliit lang kasi. Share lang. Oh, si kay Tropa. Australia. Thanks, Tropa. Papa, pa-text ka kay Tropa. Papa, Tropa. Wow, alas. Mama. Tito G. Andrea and family. Oh, excuse me. Ah, Tita Carla. Andrea. Sam, Papa and Mama. wow. Wala kami lalo. Yeah, mamaya na, pe. Ninang Tessie, Andrea. Ang dami pa nito. Isa, from Andrea. Wow. Thank you, Andrea. Ate Bernie. From dalawa na. Wow, the girly happy. Bernie. Wow. Oh, para saya ni Ate Girlie, ah. Para mapaglalaba mo ako, ah. Wow, dami ni Ate Girlie, ah. Girlie. Merry Christmas. Kinere ka dito. Jim, yeah, galga torti. Yeah. More suhol. Papa, ay, Papa, hinaan mo. Konting hinaan. Oh, si Daddy naman daw pala yan. Wala na. Wala na si Daddy. Ay, thank you, Andrea. Andrea ni Cathy to, no? Yeah, from wait. Cathy. Lonely. Lonely. Daddy Dino. Oh. Ah, nakadalawa na. Mami yan. Grabe. Dito mo na lang yung kay Mon. Ano, Ate Girl, hindi pa tapos? Madami pa? Tips. The teats. Okay, keep that nakikita. What and gifts. Dami-dami pa to. Grabe Wala naman ako. ito. Parang dalawa lang ako. Nagbibilang man. Reklamo si Santa. Nagbibilang. Kapuha na. Here. Yeah.
Ano yan? Una. To Carla. Oh, Carla. From Juan and Tess. Ay, from Test po. Tesla. Laging share. Okay na lang. From Mami, to Mami dear. Wow, Mon and Tess. Ah, Mon and Tess. Dalawa. dahil nagkaabang ng kanya. Wala si Dad! Ano ba si Daddy? Bigyan niyo ng kasya si Daddy. Di sing sing. Wow, ginto talaga. Ganda oh. Purong ginto. Wow, ganda. Hindi ko rin yung chocolate yung laman. Yes, si Daddy. Si Daddy. Daddy. Wow. Yan po made in Dubai the perfume. Baliktad. Yan, Dad. Daddy, baka mabasa. Yan. Dad, Sana mabango. amoy prinsipe ka Amoy, dyan. amoy ano ka na. Amoy Prinsipe. Arabo ka dyan. Parang Saudi ano ah. Di ba? Daddy? Opo, di ba yan? Ay, amoy Arabo. Ay, Dad. Ayan, ano mo? Yo, matapang yan, Dad. Amoy ano ka na, Bombay. Amoy Arabo. Pwede. Matapang. Pwede. Daddy, gold yan ha. Gumogold yan. Kilala yan. Walang pangalan. Ay, bango. Wow. Wow. Anak ko. Dalhin sa Boracay. Mami, mainit sa Boracay. Tapos pwede na i-bottle. Ano? Pareho sila. Wow! Nakakaba! Bili nila. Ay, sa Dubai ko pa nabili sa Kosovo. Naiyak ako. Iiyak ka. Ano ba? Oh, Oh, ang dami naman regalo ni Sam at ni Ate Curly. Ayan. Pabango ni Daddy ah. Ma. Ayan na, si Mami ulit. Oh. Ah, From Mon and Tess ata yan, hindi. Mami. Kay Jim. Ang Jean. Wow, bag. Wow, ganda. Na? Ay, ang ganda. Cute. Mami, pamburakan. Pag naglalakad. Wow! Ay, ang ganda ng payong mo. Ay, magandang payong sosyal, Mami. Saan galing niya kay Lola, no? Oh, I will use it. I will use it, Mami. Like it. Like yun natin buba. Nandun sa lagi. Papaya na. Pakasama ka sa t-shirt. Ayan. Dapat XL to, ah. hindi lang Ganda. Excel. Oh, tama. May... Sakto. Ganda. Yan ang Papa, magbubukas na si Sam. Yay! wow, dalawa. Test. Look at Papa, tinan niyo kay Mami. Mami, tinan niyo. Wow! iPhone 16. iPhone 16, pink. Anak. Dessert. Anak. No. Anak, dessert mo yan. Happy ka sa wow! Pakita mo anak, 16. Yay! Happy. Pink. Pink. Speak. Oh, you need na the old one to Lola. Wow! Tropa, from tropa. Vera, wow. Kay sana nang pili Magpatay ko sa papa kay Ano, tropa. bango ah. Lola. Thank you, Donna. Happy anak. Pink.
Thank you. May bilit.